Cuando tenemos un buen colaborador, una buena colaboradora que no necesita de nuestra atención porque hace las cosas sola, porque fluye, porque no tengo que estar atrás y atrás, porque no me llama con urgencias, porque no me da problemas, no le presto atención. Cuando en realidad esta persona, por su calidad de trabajo, su meticulosidad al momento de trabajar, su visión, su orden, su estructura, su moral de trabajo y por lo tanto su compromiso hacia el cumplimiento, es en realidad el mejor potencial con el que nosotros deberíamos estar trabajando para ver nuevos proyectos, para ver nuevas alternativas. Este es el personal al que más atención deberíamos darle porque este es el que más potencial va a tener para llevarnos a desarrollar nuevos proyectos, nuevas ideas, nuevas formas de trabajo, para poder decirnos en qué aspectos del proceso podemos mejorar o poder ayudarlos a crecer para que desde esta visión, para que desde esta moral de trabajo, para que esta meticulosidad al momento de realizar sus tareas sean los que van a generar el nuevo equipo que se desempeñe de las mismas condiciones como lo están haciendo ellos. No les prestamos atención porque no nos dan problemas, mientras que aquellos colaboradores que sabemos que no van a cumplir, que entregan todo mal, que entregan tarde, que hay que recordarles, que hay que ayudarles, es a los que damos más atención, pero les damos una atención indebida porque es una atención que está reemplazando sus funciones. Les damos atención quitándoles la responsabilidad que en realidad es de ellos. Les damos atención interviniendo e involucrándonos de formas que no corresponden ni a nuestra posición, ni tampoco que les ayudan a ellos a crecer, a desarrollarse, a cumplir con sus obligaciones. En realidad lo correcto, como en todo, es dar la misma atención, pero saber qué tipo de atención requiere cada uno. En el caso del equipo que sabe hacer muy bien su trabajo, pues darles todo el apoyo y todo el soporte para que ellos puedan liderar, para que ellos puedan enseñar al resto, para que ellos puedan capacitar, entrenar o así también para que ellos puedan crecer desarrollando proyectos más interesantes, para que ellos puedan tener más visibilidad de los grandes y muy buenos colaboradores que son. Y a los que no están cumpliendo, darles mayor atención en términos de definición de estándares de cumplimiento. Entregarles la información, los procesos y la claridad respecto al entregable para que ellos asuman la responsabilidad y empiecen a cumplir con los objetivos que se les ha planteado. Los objetivos no que la líder quiere, los objetivos de los cuales ellos son responsables, los objetivos del rol que ellos responden.